aga oota, mis me üldse tegema peame? Meil on antud mingi hästi kole funktsioon. Hästi kole funktsioon. fx võrdub juur x ruudus -4. Hea küll, ülikole. Ei ole mitte midagi sellist, millega oleme harjunud. Kui ma vaatan sellele funktsioonile peale, siis mul ei ole reaalselt aimugi, et missugune ta näeb välja koordinaatteljastikul. Mitte mingit aimu ei ole, et missugune see graafik siin tuleb. Et kui ma tahaks seda välja selgitada, et missugune ta koordinaatteljastikul on, siis ma peaksin nagu tööd tegema enne, et kohe siin niimoodi ei oska. Aga mida see ülesanne üldse meie käest tahab? Ta tahab funktsiooni määramispiirkonda. Ei tea, kas keegi oskaks selgitada, et mis asi see on või et kuidas seda leida. Näiteks, Robert, mis sa määramispiirkonna kohta tead? On see lahe asi ja meeldib sulle? Kas see oli see... ei, ma ei tea. Kas Rasmus mäletab? Ma nagu selles suhtes tuleb meelde, aga mul nagu selles nagu läbi tegema nagu... Aha, et see sõna on midagi, mida sa oled varem kuulnud. Ja, kas Ojamets oskab ka mingeid selgitusi luua? See oli see suur X või? No tema tähis on suur X, jah. Et määramispiirkonda tähistatakse suure X-iga ja noh, kui te kirjutate X-i nagu mina, siis tehke see suur X ikka no suurelt. Muidu on neid, tekib segadus vaata, et kust läheb suure ja väikse piir. Et jah, et kui te teete ja kirjutate samamoodi nagu mina, siis tehke ikka noh korralik suur X sinna. Jah, suur X on selle tähis, aga tähise teadmine on hea, aga natukene vähe. Kas sa suudad ka mingi selgituse sinna taha panna? See väärtused, mis nagu ulatuselt ja X-teljelt vaadates on. Jaa, mulle meeldib see selgitus. Jah. No ma loon hetkel mingi suvalise näite, mis selle ülesandega ei ole. Noh, ma teen mingisuguse... Okei, teen mingisuguse sellise joone. Selle graafiku määramispiirkond, oletame, et ta läheb siit siis nagu lõpmatusse, paremale poole. Selle graafiku määramispiirkond on siit 0-st kuni siis lõpmatusse. Ehk siis see graafik X-telje mõttes läbib nagu 0-st kuni lõpmatusse väärtuseid. Et seda graafikut ta ei ole mitte kunagi siin vasakul pool, et ta ei ole X-telje mõttes ei ole mitte kunagi negatiivne. Et kui me siia näiteks -1 peale lähme, siis siit selle -1 peal mitte ühtegi osa graafikust ei ole. Ehk siis, kuidas seda jah sõnadega öelda, et mis asi on määramispiirkond? See on need on need X-i väärtused, mida see graafik läbib. Justkui. Need on need X-i väärtused, mis on sellel graafikul olemas. Et väga tihti funktsioonide puhul on kõik X-i väärtused olemas. Näiteks kõik paraboolid, neil on kõik X-i väärtused olemas. Kui ma teen mingi suvaka parabooli näiteks, siis ta läheb vasakule poole lõpmatusse ja paremale poole ka lõpmatusse. Seega sellisel juhul on kõik X-i väärtused olemas, seega selle parabooli see määramispiirkond oleks siis nagu kõik arvud, kõik reaalarvud. Või siis, kui tahta teistmoodi kirja panna, -lõpmatus kuni lõpmatus. Et väga tihti on vastus siuke. Aga kui on just selle teemaline ülesanne meile antud hetkel, et on just seda küsitud, no siis tihti see vastus ei ole reaalarvud, et siis on ikka mingisugune kahtlase funktsiooniga tegemist, mis kõiki X-i neid väärtuseid ei läbi. Aga nüüd on siis küsimus, how the fuck me saame aru, et mis on selle funktsiooni need X-i väärtused, mida ta läbib? Ei tea, kas keegi oskaks mingisuguse meetme välja pakkuda? Jah, tegelikult ju küll, et pole paha. Et kui me teeme selle funktsiooni graafiku endale,
ehk siis teemegi selle joone siia valmis vastavalt siis sellele funktsioonile. Siis me ju näeme visuaalselt, et kus kohas, missuguste x-i väärtuste juures ta on ja missuguste juures ta ei ole. aga mõnikord need graafikud on nii koledad, et see võtab natukene aega, et on kiiremaid variante, aga jah. Kuidas te selle funktsiooni graafikut leiaks? Tabel või? Teete selle x-y tabeli, siis hakkavate punkte panema. Või noh, ega graafiku tegemiseks vist muid variante ei ole. Okei. Kui teil on lahe kalkulaator, siis see tabel on nagu tehtud. Et sellepärast on kalkulaatori oskamine päris hea, et siin ülesande puhul, kui sinu kalkulaator oskab seda tabelit teha, siis sul on väga fucking mugav. Väga mugav. kuidas sa teed selle seda tabelit? Sul on sama või? Jah. mul vist on ka, aga ma ei mäleta, kuidas. Igal juhul. Need, kes selle tabeli kätte said, missuguseid punkte me oskaks siia siis panna graafikule, et kas me saaksime selle kuju kätte või? Oletame, et me oleme mustandi lehe peal ja me üritame aru saada, mis kujuga see funktsioon on. Need, kes tabeli kätte said, kas teil on, kui x on -2, kas y-l on mingi väärtus? Ei ole. Ja kui me läheme negatiivsesse suunda, siis väärtuseid ei ole. Seega on tunne, et see x on -2. See on see koht, kus ta hakkab meil alles tulema. Kui meil on x -1, mis siis y on? See ans siis. mingi 0,447221. Ei? -1. -1 jah, x on -1 jah. 0,577. Ja ma sekkan 0,577. Noh, umbes siis siin on see üks punkt, mida see läbib. Ja kui x on 0, siis kus on meie punktipoiss? Kui x-i väärtus on 0. 0. Jah, kui x-i väärtus on 0, siis on y ka 0. Kui x on 1, siis mis ta on? Kas see eksamis peab selle tabeli mingi välja ka kirjutama? Kui sa teed puhtandi lehele graafiku, siis küll. Okay. Aga hetkel nagu me lihtsalt mõtleme. Lihtsalt oleme mustandi lehe peal, üritame aru saada, mis on vastus nagu. Ühel ei ole vastust. Jah, ühel ei ole väärtust. 2? Ei ole, okei. No okei, 1 ja 2 ei ole. Aga 3? Jah, 3 juba mingi väärtus on. Mis 3 väärtus on? 0,7. Oi, okei. 0,7. Mul kurat kadus ära. 0,7. Midagi sellist, okei. Kas 4-ga on? Kas me nagu päriselt ka võime seda kasutada? Jah. Mis ma siis pean ütlema siin, et ma kasutasin kalkulaatorit? Ei. Ei. Aga ma tuletan teile meelde, hetkel ärme üldse puhtandi peale, ärme hetkel vormistamise peale mõtle. Üritame lihtsalt vastust kätte saada. See graafiku tegemine, see pole ainukene variant, kuidas seda lahendada. Aga noh, üritame, see on variant ja ma tahan näidata, et see on variant. Mis on 4-ga? On midagi või? Kui x on 4. 0,577. 0,57 midagi või? Jah. Okei, noh, midagi sellist. Põhimõtteliselt suvaliselt paneme lihtsalt täpile. No, kui sa ise teed graafiku, siis tee ikka noh, enam-vähem täpselt. Ma hetkel siin
nagu tahvli peale ma pean suht silma järgi neid panema jah, aga hetkel jah, me paneme lihtsalt punkte. Nii palju kui oskame panna. Kas 5-ga tuleb midagi või, kui X on 5? Jaa. Mis tuleb? 0,48. Kui X on 6? 0,43. Kui X on? 0,39. Okei, eks mul on tunne, et ta nagu läheb siin madalamaks on ju. Okei. Hetkel ma oskan ära ühendada siin nagu nii palju. Ja mul on tunne, et ta läheb siin siis aina X-telele lähemale, aga kunagi ei puuduta seda. Jätab vähemalt sellise mulje. Ning 2 juures ei olnud lahendit. Okei. Missuguse mulje see joon teile hetkel jätab? Hetkel on meil siuke funktsioon on olemas. Mis te praegu pakuksite, et mis selle määramispiirkond on? -1 kuni lõpmatuseni. Aga 1, 2 ja 3 ei ole. Või sorry, 3 on, 2 ei ole. see on mingi miinuslähest 0-ni ja siis 3-st lõpmatus. Jätab hetkel sellise mulje. Aga ma tuletan nüüd ühte tähtsat asja meelde. Hetkel me tegime sellise tabeli, mille vahed on täisväärtused. Aga me võiks igaks juhuks kontrollida ka neid 0,5-seid väärtuseid. Äkki siin 2 miinus 1,5 juures. Äkki siin ikkagi on väärtus. Et me ei ole veel täiesti kindlad. See on nagu, see on veits süke nagu ligadi-logadi lahendamine. Aga see on nagu võimalik. See on nagu lihtne või kuidagi muide. Ma kujutame, et see on intuitiivne. Ehk siis heida, kas kui X on miinus 1,5, kas Y on siis meil olemas? -1,5. Kui X on miinus 1,5 jah? Jaa, on küll. Ja mis Y on? 0,92. Okei, 1-le päris lähedal. Okei, ehk siis ta läheb siit üles niimoodi. Ja ei tea, kas 2, midagi on ka, aga X on 2,5. Kas siin on ka veel midagi? Me teame, et 2-l ei ole. Aga kas äkki 2,5 on? On. Mis on? 1,05. Okei. Siin 1 juures. ei, aga kuidas sa vaatad seda? Sealt tabelist või? No esiteks, see tabel ei tööta ikkagi. Okei. Mul ei match'i need, mis te ütlete. Okei. Kas see saab panna muidu nagu kuidagi või ta peaks näitama? Ta peaks ikka näitama, et kui sa paned selle funktsiooni sinna sisse, aga hetkel kiiresti pane. -4. Olenevalt kalkulaatorist. Mul ta näitab seda asja niimoodi. Ja siin vasakul reas on mul need X-väärtused ja siin on need Y. Ta annab veits nagu teist pildi, et me oleme harjunud, et see on nagu horisontaalselt lähevad need X-väärtused. Kuidas ta näitab vist 1,5? Ma panin selleks vaheks 1,5. See nii step. Seda uuesti muuta. Seda saab muuta jah. Seda saab muuta. Et ma ei tea, sa küsisid, et kuidas sa loed, said aru? Jah. Okei. Ehk siis jah, ma panin endale ka 1, kurat ma panin ju vaheks, ma tahtsin 0,5 panna. 0,5 jah. Jah, 2,5 juures on jah 1,05. Okei. Seega ta läheb siit nagu ülesse. Ma tean, et 2 juures väärtust ei ole. Aga mul on tunne, et ta aina nagu läheneb sellele 2-le. Kas sellega peab siis mingi väga täpselt minna? Et mingi 2,01 või? Sa võid kontrollida, et kas 2,01, kas tuleb mingi Y väärtus või? Et see on siuke jah, see kindlasti see ei ole see ilus meetod, me jõuame selle ilusa meetodini ka, ärge muretsege. Aga ma tahan jõuda siin selle õige vastuseni. 2,05 juures on küll. Mis see väärtus on? 3,18.
okei, ehk siis jah, noh, midagi sellist ongi siin. Eks ta läheb aina nagu ülesse. ma ei ole kindel. seda saate. Ning siin on sama lugu, et kas -1,9 juures on midagi? Näiteks, noh, hästi -2 lähedal. Kas tal on väärtus? Ikka vist on küll, jah. -1,9. Et siin -2 hästi lähedal. Et me teame, et -2 siin Y-t ei ole. Aga kas temal hästi lähedal on? -1,95 on 3,14. Davai, noh. Midagi sellist siin. Seega jah. Ta läheb siit hästi järsku ülesse. Ehk siis see meetod, mis me praegu teeme, ta ei ole kindlasti eriti, noh, kui sa oled üliosav selle kalkulaatori kasutaja, siis sa saad väga kähku need asjad siin tehtud, kui sa oled harjutanud seda, vaata. Aga hetkel me pole üldse harjutanud ja see võtab hästi kaua aega, see on liiga hästi siuke, noh, mitte efektiivne. Aga, noh, nüüd on selge küll, jah, ta läheb siit aina ülesse, siit läheb ka aina ülesse. Nüüd meil on kõik otspunktid on näha. Siit läheb ülesse lõpmatusse. Okei, noh, lõpmatusse läheb ülesse küll, aga kunagi ta selle -2-ni ei jõua. On siuke tunne. Jõuab siin 0-ni. Siin läheb ka lõpmatusse ülesse, aga 2-ni mitte kunagi ei jõua. Ja siin läheb siis mööda X-telge. Mis see määramispiirkond siin siis on? Missuguseid X-i väärtuseid? Mingi -1,95, kui me 0 siis või? Aga -1,99? Ehk siis, kuidas seda paremini öelda? -2-st alates, aga ümara suluga. Ehk siis see -2 ise ei ole kaasa arvatud. Seda see ümara sulg tähendab. Kuni, mis? 0. Kuni 0. Kas 0 on ise kaasa arvatud? Kui me asendame X-i asemele siia 0, kas me saame mingi vastuse? 0. Jaa, me saame 0, et Y on 0, siis järelikult 0 on ise ka kaasa arvatud. Mis on see teine vahemik siis? Siin. Jah, tundub, et siin on siis positiivne 2. Kas ta on kaasa arvatud? Ei ole, jah. 2-ga me ei saa vastust siin. Seega ümarsulg. Kuni jah, läheb lõpmatusse X-telje mõttes. Lõpmatus on alati ümarsulga. Ehk siis siuke ta välja näeb. Et me alustasime seda ülesannet sellega, et üldse ei saanud aru, et missuguse kujuga ta selle koordinaatiristiku peal on. No nüüd me teame, et ta on sellise kujuga. Aga kuidas siis nagu võiks seda lahendada? Et kuidas on see kiire meetod? No see meetod on kiire siis, kui sa oled selles väga pädev. Kui sa oskad hästi enda kalkulaatorit kasutada. Aga kui sa ei oska, siis üks variant, kuidas määramispiirkonda arvutada on, kui sa leiad sellised asjad nagu määramatused. Ei tea, kas te teate, mis asjad on määramatused siin maailmas. Et, ma tean, et mul valemi lehe peal on kirjas see selliselt, et määramispiirkond on enamasti kõik reaalarvud, välja arvatud järgmised juhud nagu kitsendused. Ma võib-olla seda sõna määramatus kasutasin valesti. Siin on kirjas kitsendused, ma pigem usuksin seda. Et mis tähendab kitsendus? No kitsendus on matemaatikas selline asi, mis on nagu võimatu või illegaalne. Näiteks hetkel, siin on kaks asja. Esimene asi selle funktsiooni puhul, siin on ruutjuur. Ja teine asi, siin on jagamistehe. Jah, ma panen ta niimoodi kirja, siin on jagamistehe.
siit tuleb meil välja 2 illegaalset asja. vaatame kõigepealt seda jagamisteed näiteks. ei tea, kas kellelgi torkab pähe midagi, mis on jagamise tehte puhul nagu illegaalne, et midagi, mida ei saa teha, et mis on jagamistehte puhul midagi sellist, mis ei ole nagu defineeritud matemaatikas. et ma tahan, et ma hästi nagu häduralt küsin, aga ma tahan mõtet lihtsalt õigesse kohta suunata, et kas jagamistehe saab olla kuidagi mingil juhul võimatu mingite arvudega näiteks. Täpselt nii. Me ei saa nulliga jagada. Nulliga pole võimalik jagada matemaatikas. Ning mida see meie ülesande mõttes tähendab? See tähendab seda, et see, millega me siin jagame, see x ruudus miinus 4, ta ei tohi tulla 0. Ta ei saa olla 0. Ta ei saa olla 0. Ning me leiame siis need x-i väärtused, mis ei saa olla. Hetkel siis meil on ruutvõrrand siin on ju. X ruudus võrdub 4, siit tuleb välja, et x1 võrdub 2 ja x2 tuleb välja miinus 2. Ehk siis selle funktsiooni x-i väärtused ei saa olla 2 ja ei saa olla miinus 2. Asi, milleni me jõudsime ka siin. Miinus 2 illegaalne, pluss 2 samuti illegaalne. Suht lahe ju, et see on nagu tõlgitav niimoodi. Et see jagamistehe on see esimene kitsendus, aga see teine kitsendus ruutjuure puhul. Mis on ruutjuures illegaalne? Mis ei saa olla? Mis väärtus ei saa juure all olla? Miinus. Täpselt nii. Miinus, arv, mis on väiksem kui 0. Kui mingi arv on väiksem kui 0, siis see ei ole võimalik. Hetkel meie ülesandes, meil on siis juure all kogu see asi ning see asi peab olema väiksem või võrdne 0-ga. Sorry, suurem. Ja just ütlesin, et ei tohi olla väiksem kui 0. Ta peab olema suurem või võrdne 0-ga. Ning siit tuleb siis meile siuke väike võrratus, kust tuleb enamik selle ülesande vastuseid tegelikult. et need ongi tegelikult 2 nagu põhilist asja. Et väga tihti nendes ülesannetes pannaksegi mingi ruutjuur sinna, et sa pead aru saama, et okei, juurealune osa peab olema suurem või võrdne 0-ga, arvutan selle võrratuse välja, saan mingid x-i vahemikud ja juhuslikult need vahemikud on täpselt need vahemikud, mis on meil ka siin. Et klapib. Aga arvutame ära. Hetkel meil veel lahendeid ei ole, või on, aga seda ilusat radapidi ei ole. Kuidas ruutvõrratust lahendada? Või seda, jah, murdvõrratust oli. Keegi mäletab ka? See on oma nagu siuke väike triki moodi asi. Ma ei taha ka kohe nagu öelda. Või ma ei tahaks üldse öelda. Kuidas murdvõrratust lahendada? Nüüd siis meil on mingisugune jagatis, mis on suurem võrdne 0-ga. See alumise osa sellest tuua. Jaa. Ma ise pole niimoodi mõelnud, et saab üles tuua. Ma ausalt öeldes ma ka eriti süvitsi ei saa aru, et miks see niimoodi need lahendid tulevad, aga seda saab kirja panna selliselt, et meil tekib siia süsteem, kus me korrutame omavahel lugeja ja nimetaja, ehk siis ülemise osa ja alumise osa, ehk siis x sulgudes x ruudus miinus 4 ning see võrratuse märk tuleb samasugune nagu ka siin, suurem võrd 0. Ning see teine osa võrratusest, mis on see vähem tähtis, aga ikkagi tähtis, on see sama, mida me tegelikult oleme ühe korra siin juba tõestanud. Et see jagatise puhul, see alumine, eks nimetaja ei tohi võrdleda 0-ga. Me juba selgitasime välja, et x1 ei tohi olla siis 2 ja
x2 ei tohi olla -2. ma veits nagu kordasin hetkel seda infot. Pole vaja korrata, aga noh, ikkagi oluline oli. Et ka siin on ju jagatis. Seega siin tuleb see väike kitsendus välja. Aga see kogu see suur osa ülesandest on siis see ruutvõrratus siin. Ehk siis x ruudus -4 on suurem võrdne 0-st ning võrratuste lahendamine on võrranditele väga sarnane. Hetkel on tegemist meil tegelikult isegi nagu astmes 3 võrratusega, aga asi, mida ma siin ei teeks, ma kindlasti ei avaks sulgi. Ma ei avaks siin neid sulgi, sest et siis oleks lahendamine kohe nagu vastikum. Hetkel ma näen kohe ära, et kui see x siin või üldse, kui x võrdub siin 0-ga, kui need mõlemad x-id võrduvad 0-ga, siis siit sulu seest tuleb -4, siis see -4 on korrutatud selle 0-ga. Seega kogu see asi võrdub 0-ga. Seega esimene lahend on siin 0. Küsige, kui ma võtsin liiga rutakalt selle esimese lahendi siia kirja panin. Aga jah, see esimene lahend tuleb tänu sellele x-ile siin. Ning kus sa selle 0 võtad? et noh, oletame, et meil on siin see x on mingisugune arv, on ju, ning see arv on korrutatud mingisuguse sulu väärtusega, ehk siis mingisuguse väärtusega. Kui see arv on 0, siis vahet ei ole, mis see teine arv on, millega kogu see asi võrdub. ja ma mõtlen nagu just siin sulu sisse, kus see 0 sest no x on 0 selles suhtes, ma ütlen, et üks lahend on 0 ja nad on mõlemad x-id, vaata. Kui ma saan x-ile panna korraga ainult ühe väärtuse. Kui ma ütlen, et see x on 0, siis sellest aru jah, aga nagu ma ei saa aru ikka nagu, kuidas see 0 võib siin tulla nagu. Ma saan aru, et see on 0, aga ma ei saa aru, kuidas see nagu 0 tuleb. Et nagu peast lihtsalt võtab selle 0. jah, suht jah. Nagu see käibki nii, et kui sa näed, et x on siin sulu ees, siis ta meenutab mitte täieliku ruutvõrrandi lahendamist. Et kui me võtame selle x-i siia sulu ette, siis me võime kohe öelda, et see üks lahend on võrdne 0-ga. See on nagu, seda tehakse isegi. See on siuke asi, mida ei ole mina välja mõelnud. Et mul oleks au seda olla välja mõelnud, aga ma ei ole. Ning nüüd Neid ruutvõrratusi tegelikult ilus on lahendada niimoodi, kui me vaatame neid nagu võrrandeid. Tegelikult ilus on kirja panna kogu see asi selliselt, et tegemist on nagu võrrandiga. Juhul, kui tegemist on siis ruutvõrratusega. Hetkel on meil siin ruutvõrrandi kuju on siin sees. Tegelikult siin on lausa x-3 kuju, aga meetod on sama. Et vormistuse mõttes hea on panna ta võrduma 0-ga. Ja siin on võib-olla parem näha, et see üks lahend on siis see x võrdub 0-ga, kui see võrratuse märk võib-olla läheb segadusse. Aga jah, võrratusi me lahendame võrranditele väga-väga sarnaselt. Aga mis on need teised lahendid? Vaatame nüüd seda kui võrrandit, siis unustame selle võrratuse märgi korraks ära. Oletame, et see on võrrand. Mis on need teised x-i lahendid, mille puhul ta võrdub 0-ga? 2 ja -2. Täpselt nii, midagi väga tuttavat juba on. See tuleb siis siit sulu seest. Et siia sulu sisse tekib 0 siis, kui x ruudus on võrdne 4-ga. Ja see asi saab siin võrduda 4-ga. No ma panen ta natuke pikemalt kirja. Et x ruudus -4 on võrdne 0-ga, siis noh, ma olen seda juba täna korrat lahendanud ka. Et x1 on meil juba võetud. Tegelikult on meil juba siin ka x1 võetud. Aga ma arvan, et tegelikult ma ei saa aru, mis seal kirjas on, kus sa nagu mida sa seal tegid. See nagu never sellist asja tegid, kui ma teen neid. Kas see on vaja?
sa mõtled seda kogu asja või? jah. See on noh, kas see on vajalik? ma kahtlen selles, see on kuidagi ilmselt see viis, kuidas ma olen harjunud neid asju kirja panema. Et ma usun, et kui sa oled neid asju teinud teistmoodi ja sa oled õigeid vastuseid saanud, siis sa võid täitsa teha nii, nagu sa teed. Aga sa siis ei pane kirja, et see alumine ei tohi võrduda nulliga või? Mitte kuskil? ei no panen, aga ma panen tavaliselt sinna üles. Kuskile mujale? Jah, ma usun, et jah, sa ei pea neid nagu... ei, no ma võib-olla tegelikult hiljem mõtlesin seda, et kuidas sa sealt said selle 2 ja -2. See on puhtalt see alumine. Lihtsalt, okei. See on puhtalt see alumine, jah. Nende jaoks ma seda ülemist ei vaata. Siin ülemine, see on see raske osa sellest tööst. Ma tõin ta täitsa eraldi siia. Et jah, see on täitsa see alumine. Väga hea, et sa tähelepanu juhtisid sellele. Ma ise ei näe vaat selliseid asju. Ma ei näe nagu, et miks see saaks olla segane. Et aga jah. Aga jah, et siin võrratuse lahendid. Oletame nüüd siis. Tegelikult minu meelest siia isegi ei pea neid indekseid panema. Ma panin, sest ma olin nii harjunud. Aga siia, kui me mainime mingeid x-i väärtused, mis ei tohi olla, siis minu meelest isegi ei pea neid indekseid panema. Seega ma hea meelega siit kustutaks nad ära. Kuigi nad võivad olla. Ma usun, et kui nad on, siis ei ole mingit valet. Aga siis sa ei tohi korrata neid indekseid. Ehk siis siin on mul 1, ma panen siia siis 2, 2 ja x3 tuleb siis -2. Nii, ja nüüd on meil kõik võrrandi lahendid olemas. Kuidas me seda nüüd võrratusega seome? Mida peab võrratuse puhul veel tegema? Et siis saada võrratuse lahendid kätte. Hetkel meil on justkui nagu võrrandi lahendid käes. Võrratust me eriti pole puudutanud. Kas keegi oskab mulle öelda, kuidagi sõnadega kirjeldada, mis on see samm? See oluline samm, mis on crucial võrratuse puhul. No see käib võrratustega alati kaasa. See on alati võrratustel sees. Võib-olla te seda fancy't nimetust ei tea, aga võite koledate sõnadega kuidagi kirjeldada, et mida peab tegema. Seda lihtsalt peab tegema. Ma usun, et kõik teevad, sest seda peab tegema. Ja ka ilma selleta on raske lahendeid kätte saada. Aga kas see annab mingi vihje? Jah, seda kutsutakse intervallmeetodiks. Ehk siis seda kutsutakse, noh, see on siis meetod, kuidas me saame neid lahendeid näha. Hetkel meil on võrrandi lahendid käes. Teoreetiliselt me suudaks nagu ka välja mõelda, et mis need sobilikud x-ide vahemikud on. Aga see on raske, palju lihtsam on teha intervallmeetodiga, ehk siis paneme kõik need lahendid siia x teljele peale. 0 on siin ja 2 on siin. Ning siin hakkab nüüd jooksma üks uss. Ja selle ussi jooksmise juures on ka omad reeglid. Ei tea, kas keegi oskab. See kus miinusmärk ees on sul olnud? Või oli see ruutus? See algab üle. no sa vaatad jah, et kas see on positiivne või negatiivne. Kas sees on miinus? Aga kumma x-i, kuidas see täpsemalt, kuidas? Kõige vasakpool. Ei, see on kõige suurem x-i. X ruudu. Tegelikult sa vaatad sealt ülevalt, sa vaatad teile. See x-ruut on positiivne. Jah, ma pole veel saanud sellist vastust, mis võtaks selle väga hästi kokku, nagu missugust, kust me kätte saame. Jah, te olete jumala õigel teel, aga hetkel kõige parem kokkuvõte, et kuidas ma saan aru, et kas ma alustan ülevalt või alt, on see, et missugune märk on no. selles nagu, kuidas ma ütlen, üldkujus või, kõige suurema x-i ees, kõige suurema astmega x-i ees. Hetkel kõige suurem astendaja on 2 siin, on ju. Aga need on korrutatud omavahel. Siin on x korda x ruudus, siin tuleb x kuubist. See on anyway positiivne. Jah. Aga kui siin x ees oleks miinus, Siis oleks miinus. miinus x kuubist. Et see on tegelikult nagu tähtis, et kui teil on siin sulud, siis on ohtlik vaadata ainult sulu sisse. Et kui see on x-iga korrutatud, siis on veel tuleb suurem aste siia juurde vaata.
et see kõige suurema astmega X, tema märk. ja mõnikord seda on raske leida, sest seal on mõnikord on mitu sulgu järjest korrutatud mingi 3 tükki, siis vaatad, see okei, miinus, pluss, fuck, jälle miinus. hakkad vaatama sealt. et jah, see, või praegu see miinusmärk ei ole, on ju. et see kõige suurem astmega X. et kui on miinusega, siis sa hakkad joont siit alt joonestama. kui on plussiga, siis üleval. hetkel on pluss. hakkan siit ülevalt pihta kuskilt. mulle endale õpetaja ütles, et kui sul on siin mingisugused väärtused, mis ei tohi olla, kui midagi klapib lahenditega ja sellega, mis ei tohi olla, siis kriipsuta need nagu läbi, siis sa lihtsalt näed, sest et nendega kehtib selle joone puhul eraldi reegel. või noh, eraldi, see on siis väike erand sihuke. et kui meie lahendite hulka tuleb midagi, mis ei tohi olla, siis esiteks see joon on alati kumer ja ta läheb alati läbi. ta ei põrka mitte kunagi selle juures. minu mäletamist mööda. et minu mäletamist mööda ei põrka ja läheb läbi ja ümaralt. et nagu läheb alati niimoodi. aga nüüd on küsimus, et kuidas edasi? Läheb nullist läbi. jah, läheb nullist läbi. kas sa oskaksid ka, noh, kuidas sa tead, et läheb läbi? see oli see, et kui mingit nagu arvu selle X-i suhtes kordub, siis see nagu ei lähe läbi, aga kui see noh, kui see on paaris, siis nagu ei lähe läbi, aga kui see on paaritud, siis läheb läbi. täpselt nii, see paaris ja paaritud hetkel meil on seda lahendit 0 on ainult üks, mis on paaritu kogus. kui on paaritu kogus seda lahendit, siis ta läheb läbi. ja, seega me teame, et see joon läheb siit nullist läbi, aga kas ta läheb sealt läbi ümaralt või kumeralt? Sorry, ümaralt või kandiliselt ümaralt või kumeralt? Ümaralt või kandiliselt? Kandiliselt. kus sa tead? minu arust, et seal ei ole nulli, mis nagu meid mõjutaks. ja see on see suurem kui siis kaasa arvatud see kasvuga. ma ise olen endale meelde jätnud niimoodi, et siin on see kaasa arvatud märk. et kui oleks tegemist lihtsalt suurem kui 0, siis ei oleks kandilisest joonest mitte kuskil juttugi. siis kandilist joont ei eksisteeri. aga hetkel võib ikkagi kandiline joon tulla, siis kui meil on mingi lahend, mis võib olla. ja ta läheb kandiliselt läbi ning sellest, mis ei tohi olla, ta siis läheb ümaralt ja läheb läbi, et ei põrka mitte kunagi. ehk siis hetkel see joon kõige koledam ei, noh, ilu on vaataja silmades, mitte kuskil ta ei põrganud. mõnikord kipuvad põrkama teised. vot, joon on ees, justkui oskaks nagu vastust lugeda, aga kuidas ma nüüd selle vastuse siin välja loen? keegi oskab nõuandeid anda? -2-st 0-ni ja 2-st lõpmatuseni. kust sa tead? sest seal on niiviisi joonistatud. jaa, aga miks ei ole näiteks miinus lõpmatusest -2-ni ja 0-st 2-ni? sest see liigub sinnapoole, see X. see on jälle see mängib minu arust see X-i positiivsus. ei no ta on ülevalpool, kui ta on ülevalpool, siis võib seda nagu vaadata. ja kuidas me teame, et meid kotib see ülemine osa? jah, vist see on see positiivne. X-i positiivsus ja negatiivsus jällegi. jah, no selle märgi järgi on ju, see võrratuse märgi järgi. kui ta näitab suurem kui 0, siis me oleme üleval. kui ta näitaks siin näiteks siis väiksem võrdne 0-ga, siis meid kotiksid just need alumised osad. aga hetkel ta näitab suuremat võrduvat 0-ga, seega meid kotib just see ülemine osa, kus me lahendit näeme. ja hetkel siis siin X kuulub hulka -2-st 0-ni. ja 2-st lõpetus on ülikõva ju, täpselt sama asi.
ei tea, kas me jõuame selle ülesandega täna lõpuni ka või? aga võiks , mida ? võiks , Mida? võiks saada lõpuni . Võiks, ma kuulsin , miks . miks ma tahan , me ei saa , ei , miks me peaks lõpuni saama ? võiks küll , jah . aga õnneks see järgmine küsimus on juba palju nagu kiirem . et teine asi küsib meie käest , et muutuja x3 , leidke muutuja x3 väiksemat täisarvulist väärtust , mis kuuluvad funktsiooni fx määramispiirkonda . see on küll pikk lause , aga vastata on suht lihtne . mõelge natuke . muutuja X . kõigepealt peab teadma , mis asjad on täisarvud . siis valima nende seast 3 väiksemat , mis jääb meie vahemikku . ma olen valmis pakkumisi vastu võtma . mis on need kolm maagilist arvu ? see on -1 3 4 . -1 3 4 . okei . noh , siin on hea graafikut vaadata onju . okei , -2 on täisarv , aga ta ei kuulu x-i hulka . järgmine täisarv on -1 , seega algus on õige vähemalt . ja siis jah , järgmine on 2 onju , noh oletame , et ja 2 ei sobi meile . ja siis 3 ja 4 jätab sellise mulje , nagu on õige onju , et peaks minema . võib-olla juba saate mu maneerist aru , et kuskil on üks täisarv veel , mis on väiksem . 0 . jah , täpselt nii . hetkel siis see 0 on ka täisarv . minu mäletamist mööda täisarvu defineeriti niimoodi , et täisarvu on võimalik kirjeldada naturaalarvude summana . ei , või vahena vist . naturaalarvude vahena . ja noh , ma ei tea , naturaalarvude vahe 5 miinus 5 . 0 . 0 sobib täisarvuks küll . et hetkel siis need 3 kõige väiksemat täisarvu siin on -1 , 0 ja 3 vist jah . 3, et kuidas siin seda vastust öelda , ma panin nii koledasti hetkel . noh , kuidas ma ütlen , ruum saab otsa . X kuulub hulka . see on siis vastus sellele teisele küsimusele . päris niimoodi ma puhtandile ei soovita teil vormistada , et siin on teil mingi suur lahenduskäik ja siis järsku siin all on mingi teine vastus küsimusele , et aga hetkel õnneks me kujutasimegi , et me oleme mustandil . aga kuidas see puhtandil välja näeb , noh , puhtandil ta näeb sarnane välja , aga lihtsalt ilusamini paigutatud . kui te olete mustandil selle juba läbi lahendanud , siis te oskate seda puhtandile ka paigutada . sellise ülesande juures ei pea sõnastatud vastust tegema , nagu sõnadega . kurat , ma ei tea , kas minu suhtumine nendesse sõnadega vastuse andmisesse on siuke , et ma igaks juhuks saan igal pool sõnadega vastuse . okei , kui mingi lihtsustamisülesanne , siis ma ei anna sõnadega vastust . aga siin ma annaks küll , sest ma tean , et sõnadega vastus ei ole mitte kunagi vale . et hetkel ma võin täiesti , kui ma oleks eksamil , ma paneks , et vastus võetud . 3 väiksemat täisarvulist väärtust või siis need 3 väiksemat täisarvulist väärtust on -1, 3 ja 0 . või siis -1, 0 ja 3 . paneks ta niimoodi sõnadesse . ja siis on nice . ehk siis jah , tehniliselt seda poolt ei olekski siis vaja .
sinna puhtandile panna. Piisab ainult sellest arvutamisest, aga ma ei tea, kuidas teile tundub, et kummaga kumba te kasutaksite eksamil? Seda joonise tegemist või siis seda arvutamist? joonise tegemist. See on nagu ta on mõnes mõttes lihtsam, onju. Sa oled joonise tegemised, aga mõnikord see võtab kaua aega, kui on mingi kole funktsioon. Aga kui sa ütleme nii, et kui sa oled väga hea jooniste tegija ja väga hea arvutaja, siis arvutaja üldjuhul saab kiiremini tehtud. aga kui joonistad, siis pead välja ka joonistama selle ikka. Ja siis sa pead tabeli ka välja kirjutama, et sa pead näitama, et kuidas sa need punktid said. Ja ma nüüd tegelikult natukene hakkasin endas kahtlema ka, et kas see joonise tegemine puhtandil lahendusena pädeb. Ma olen kindel, et see arvutust oli, see pädeb raudselt, aga tahaks öelda, et pädeb, sellepärast, et siin on öeldud, et leidke. Kui oleks öeldud arvutage, no siis on joonise tegemine mängust väljas.